Нижеца Адам Алва Замана Абурат передача Бакула Батибател района Флуросабатлеун Хезу Умру Яшау Бихизабу Адама Зуругел Пикраби Quarilabi Хохко Абуни Олел Ваулари Ракал Захил Бихарун Иргадула передача Бакизе Нижедарак Алдикана Харикола администрация Алдаворхле Унеб بعرب روسو سرطلورب غوتانو بسافر بودیم. غوتانین آبیدال دیدت سبت جمعگانا حشول القاد البی مسکین الگوزالبی و یانگیزک روسوگی. اما دیری فکر بیدان دکیجو حقیقت البی. بعرب روسو خیجانی رفلوهنده نجده بیخنا اسفلت اون قاچرال مخالگی برد سینال مینابیگی. عدم از عمر یاشاوه عرب درجال دشارت آل سرب روسوگی. بوگو هدی چاکیز یاسلی آخ. عم باچونی بعلت الشقولا. کلتورة الروق. رتل از اسلام درس روسیز مدرسه و هل گوره سوگیدالگی. حقیقت الدرایون الحکینا گوگوتا بزدگورو شکولگی یاسلی آخالگی سوگیدالگی بتصابیروگیل. روجل باك أصدقي هي الحاجة تبقى يتسأل داخل خيزارون هجوم. بعرب روس الشكولة راهنا أزارل دا إيش رسالك يقال دا أنتلا بلسونال. توتس بهيني بعيدسكو أنقو كلاس كوروغو بوكينجون. شاق أقوال دا جاني هيني بأنتلا تو كلاس داخل الشكولة بوغو. السلام عليكم. Niger şkolda abunani helt Niger кудим квартал. Батибет мероприятия гаруло, встречи берул, дан дитлави, известный поэт олгун, писатель олгун, Ростал Дибирес олгун, ханжи Росут Царар Чаз олгун, ханжи Исхана гик игутлавгу встреча абуна с сентября по ноябрь месяц, жиги гицо эдинангун кошугу встречи бугу Нижер, запланировать абун. Эльки проводители ханижец. Эдинам встречи с родителями. Анжи классный час зул беседами. Эдинго жибжи колматлу линии калда ваза хабаратлу. Хабсат кино дугуталибатили инибуго реформа, образовательная реформа. Хебугу рассчитана 2020 года. И рассчитана антильмитлу сонутлу программу бугу хагаб. Нит шунугу ханжи именно клершкол шумугу антлевли косалте. Дата кунжибю сонутлу одотлу дизги бугу. Туда царги в гос бугу. Кино дугуталибатили. Федеральный государственный образовательный стандарт. И قاعدة الحالت إيه قاعدة ما حالت هنجي هي برنامج الحالت اللي يخلو كمبيوتر تكنيك هنجي أبرودون إنتراكتيفني داسكاب شكولة عروروجو جيجي كلاسل ده بروجكتور جيبوجو إكران الجروجو إنتراكتيفني داسكا جيبوجو هي طلاق قتلان نيجي دايب از أولج شيمنيجي هي كوتا كالقطلو نيجي управление шло начальствует هي динамику министерствует Нижер Кутабзул школа вроде непосредственно подчиненный Министерству образования, кто подведомственный и на выходу. Един хидал доз кутакал квартал хитлактлан. Компьютерная техника хитлал. Он гуд и абсар школ шимнигеч. Он кагуши сон буг Нижер газовое отопление переходит рон кутакал кваншлибук инаришха. Буквально сон себе полностью хиса Нижер капитальный ремонт лотлик хунгирук анниш. Полностью хисана отопительной системы, джихединангу пол хисана капитальный ремонт табуну кватиссан жанисан, идентитал эсибик энежо рикинчунани нижи абса данный момент ремонт шло квалер жогечишники. В первую очередь обязательно олеч помещение, учебный класс салоларгунугу. Абса данный момент нижет халт из рулюгу колхоза шло помещение. Анжи мадраса шло помещение. Нижер хеч унгу острый необходимо хотя бы то унхушугу помещение. Нижер хеч унгу актовый зал. Нижер хеч унгу спортзал. Шибгу глава кананики района шло глава кананики. Хеззехун обращаться к рулюнич. Вышестоящая инстанция обращаться рулюнич. Хавилин район, ну скорее всего.
финансовые проблемы вратили хац акмотлила ниже хетлулақтлан кваркумекабизи спортзал хасало физкультура тлдарсал тлези помещение нижер хединан гуцол кинобугуни мероприятия бизи актовый зал хечу мадраса тлул столол другу климал коназарули колхоза тлул помещение другу климал цалдезарули ханже хеч нижер помещение музей цо хотя бы ини комната агиха Потлянцо корпус банани, ятлон хединагу помещение, но хекус луграк тланавизор кумус дат себе аншан спортивную площадку хетлохки баркала, эги установить табун. Нижер хапсата тлугу он колдан цилля антлу ученики, ого учительки. Хель ади дополнительно хамшадир кутамугу новочеркел хибилта, хель гирач нижер догортли, начальную школу будуба. Баби школу бук арцебе, отдельную школу бук арханчин, ниже догортлби почему долги роха ниже учеников, учащихся. Отцы сергалга, вот лонкиновго, ракцуез, район цуез, сахлихаризе, халатов умру, рак алдрушин анишел, рагин хезул. Нижер баарвас толках школу цаулигом, алданtil антл цаулдохын хаут улуг қог учителгим. Хел учитель завдотлоса Нижер Ауго митльку отличник образования Дагестана, антльку почетный работник общего образования России. Хедингу Нижер учитель заводцагот с Арабсом Цаусону Лахалфи Абуна республика учитель завозил конкурс алдам, авармацал номинация алдат отцис бакун Нижер учительница. Хедингу начальник класса учительница Абуна Лахалфи конкурс алда учитель года. Элда Хенрих Заруру Хасиле зуказики зугатлуна отличник образования Дагестана на Авард Сарал. Нижер школа да ругель цалдок хабазул цал вицани араб сонашки Нижер хималс кинесгу огеги егеги хикутлуна кинесгу аттестатал бишана Анцельца авили класс салдаруги цалдок хабазул Цоя саслимеседил медаль гишан цалун шугучук анкинамиги. Хаб ахир замат Нижер школ друг климазок адарда цик унбугу анцелик эго анцел табгу хабнан ругу хабишчун гамер клималуги классызда хелдес ниж рохунугу шугу антлучигурни хечил класс салгиругу но бишчун гамер анцелик эго анцел табгу чуи класс бугу Нижер. Учитель за Нижер кутакалда жигар бугилогу суцаз куме кабул карбакалда Нижер цатли кон халт олкинал учитель за школа Нижер квадрат кино оборудование бугу интерактивный доска биругу он класс салда проектор алругу компьютерный класс бугу Кино гулимал зихик обчать лезик орён шина жобуг Нижер школа. Ну орёр жоги каму кинишха ботлина Нижер класса да слик алцил парта бибак ал нижал шолбак буг ан хабсат Нижер хелел орён руг анхам. Жиги Нижер алимал закал табуха Нижер территориальное управление образования алда акахарул шина кино аги мероприятие зул. Олимпиада в Кабон взяли молчакалки, Олимпиада в бак алгикола, биология, история, маарумат, математика, Олимпиада да, русмат, Олимпиада да, нежели молчание призовой бак алкола. Нижер школа да бугу учитель завозил метод объединения. Хездотло начальник класса метод объединения, биш унго шлик халт метод объединения. Бугу начальник класса Нижер кутакал шлик учитель за вигругу шлимал шлик обхаги тлола. Кинолаги класс Нижер халт ИКТ халт изабул кинолаги класс за учитель за начальник класса зул дарсыз да. Едина резки бугу ханижер едина набизе учитель за жудот сго хечбак алдсангицин руки на рунги жигарбак хулха хималзе вкус алдрикар қайдел дарсал лези вкус тулт алабыз дрик он дарсал лези. Дом Кола, Красносельская средняя школа, директор, заместитель по воспитательной работе. А вон царгадида Кола,
Патимат Муртазаевна Магомедова. Нижер школа подчинят Савулаха Туэсли. Сейчас абсолютно шло царь Бугот Содоу ЗОЖ обслуживает зона отгона животноводства Абулха Русаль. Нижер руги проблем. Нижер школа унқалды анциле антлькониги химерги цаулеб анциле со класски бугеб хик ал қого учительги жане халт хик школен ликони школа бугу. Нижер организация алдотро. Но проблема Нижеру гадинал. Школа бугу Нижер не типовое здание. Гостул хеч Qaрион, например, Ди, как заместитель директора воспитательной работы Абрав должность ли улари жалругу неклассная халт авизи дарс класс тонқат ибавули халт хеч киноругунги помещения. Дице чангу нухал они вачармеха глава администрации Саид Юсуп Востыги Абульбук она ниже куме кабин батибет методолха ниже дегол ратизера если хукумат абсал ресеч ниже гол харизи ниже кабин колхоз алшул рук ар помещение десан руги бак ал ниже қитлун халт изаризи голли куме кабин шиб бизканиги репетиция бизканиги внеклассная халт бизканиги ниже голли помещение Qaриона нижуго так района други десаха ниже определенно халя куме харун руссин бакет чай территория ниже Кумтаркалинский район дин относится рола по администрации Хунзах относимся как школа до территориальной организации по министерству прям относиться руля динугу. Ниже цинге государство проблем бук он чанги же решит табиз чанги суалахха хади ниже хабин абун ростал глава администрации Саадулла Магомедович тоже госки авул проблемы рук он лқотаналды ин абун хал зарис республик онарли финанса зуги цугибат ишин қайда биги ха аркумек госабуниги хеледин жалругу ниже Хедингу росу хясли ахрахана агаш хагарго азалда ичусаду қолдан цилешови сонар себе школа букарат миналда жаниб. Ясли ахалда урал шхат алгечуниги халту қалазу хулбугу сахават чаазу яги хед иштади колезу кумикалдалун букини колел қаидел халқилидан. Нижер хари колоросут школа горники буго ясли ахки. Хебу хелет царги буго колокольчик. Хени хвадула киқод анцкуан химер. Хеб киқод анцкуан битло хабку группа элдем. Старший, средний, младший группа воздем. Цойги садика сданди кон инжер садики занцебет урабги буго. Хабсади каднежеца куэр багарич баг хот он хеч ухам. Имсалли босан яляб музей. Ха музей бу кунжет чанги сунал ханжанруги халд қайдан тилхун хабура баг араб музея. Халяб макет бугом харикул ростал макет атпе бежан соцарги хлораб школа шло макетки буга ростал макетки бугом. Ханче бат аго куэш халда ниж хеч ухарук инч унаниги чанги ангут алайги проблемы иги камуниж рук инишхам. Пишун тоце помещение дахаругу, айсина ругу помещение, санпин не соответствует, то, что не соответствует санпину. Ганчи рач уна санпистанцил с чаи, харула замечания, шола штрафал, гейми холел как-то выкручиваться, харул ханишки, садик казитин респук, ну как-то выкручиваемся. Ганчи хедин проблема с он отсюги гордо руку Нижер бастрила жал. Хаб отси хаб школа бук арцебе школ бук арак бук индал хени рара шурал гордо рук ана хель. Хель даснахе шко садик раху хадуги хель гордал хисич уха хедин анго цойги группа аздат убан хвара айдал руку хель гордал кем. Хедин анго хеч уха хималазе туалет лажани.
кумек бук анха ниже обещать бул хеб кумек ниже шуечо шуго сонал цебегу обещать бумук ана капитальный ремонт абилин абон и садик тин обещать булук ан хеб ниже шуечо капитальный ремонт хилук балан ниже ги хот ана хезук балан чеч ку нижеца нижет гук арак айдел хабун ха хани жани ремонт ки жудождор группазда чунтун аб интеч угун ниже гу амал хабун ха нижеца Хединго хечо пищеблок букунжир хитина бак хечо отдельное складское помещение жани продукты жал хранить аризе Ханчи нижер садик шел ракатлян нижер хари бугу хабот ля ниже цукин бук ангихаб ишт ад босул час бук анги район олсан бук аник ниже цукин бук анги кумек хабизе хаб садик лям гордал руку жобн ток жеч унги хел гордал хис зяги ха ниже цукин бук анги кумеки гордал горунги нижер пищеблок цудда хак одо хабизе пищеблоки бот ля ха ниже хари бугу ниже цукин бук анги кумек хабиан Нилли районуд канаат бросугатилеру культуриал учреждение жанир хечил. Хединак учреждение буго баараб росухи. Ниш хени решедал раз килик об ахал халхечуан культура лурукалу. Хеппер кусон халт илиго Красносельский дом культуралда директор лун. Хем кушин сонал жанишлик заманал друг ан койш заманал друг ан. Цебе халт эмербук аниге захмат бу инчу халт изи. Ханч халт идаву гони кутакал захмат бу халт изи. Шиб хабизин тлу ханиге дид баржо шивник батулечо дид адруги хаким зад бар гурунини. جيب سيزون алда حكيم زبيخي سلمي خلاص بوك عن هدين زمان راج أرتس كلوب قازبو كلوب قاريون هيجينك أبون شيمني غيرات دولار عن حالت إزروكر شيب حالت يابيلي دولار قنقنا خدو هنشوفه خد تسببك على كولتورا عم باجون هيلالده ماليزة تعديلهم هل هارول الحالت أبي كلوبالد جاني هارون باجاريج الديتسا ساديكالد اون هارولا شكولالد اون هارولا كالخوز لو حالت وقاود هطلو هابولا خود أرشين نبجي هابيزي كلوبالشلو هيج أوليك أب أحوال حال جاني كواتشاموكون أتابليني هيجو زالجي سценаги هاب إسهان الحان تأخليك تأد كوير باقون جزاوموك أنا ندغيدون Лавqolд анцэл ич авилис хонал хабураба клуб ток ат квербак хичбугу дит сого дубасан анисан харун кумек хабен харун лиалдалун харул ан лахали харул ремонт алги ханчи ремонт ко хабичун тар ан би хунгу инар аниш хавкар зал ножот гиби хила зал боги коц морқотлабар кагат бор тумачуни годове чану худова чуаники чуанги чолечу ديت أقبض إلى أن هاب إشت أدي كله حريكو وطن جراون سوغاوا وطنيجي كوميك هابين كلوبال دريمون تابيزي إسلامي أبدين رسول سبيتيات لبيرهم قدية بحالت إهابونا علوقانشي سعيدو محمد علي بيتزا هسو جيغا چيخيال دالون ساخاوا چازو كوميك الدالون رسول خبان بوغو تسبياب ماجغيد حالت إزي بيتشامبوغو خيموازي علم بوسيزي مدرسة كورت لابي توليب نوق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم Тот себе сергалды дунгу диргут сализе хеб диниев раққал сализе иналды самбайбиханы хеб диргут тот себе етледил хала совет хукуматлы заман со кудия хеб динги бук энчо жоги бук энчо дунги светский қизам алды урчук ана дир эбел эмен заби эбел эменге учитель забирук ана кинолгу дедушка бабушка беги элтас хаду дун сализ тлухана школа тлуун хаду политехнический институт иноган хаду технический университет инавулда оба хебги тлуи забун хелт аса хаду
анжи дирцо мтахами хал халт улигиук он цода рат цана цинги хаб исламе дин алдхо анжи цо америк уди алим заби групунар он хи қаржо цинги битхини кинавжу бич забизи этин киан чужугия чаро цинги хизанги буги чугуна ниги цабетерхан аллах стун хепсали алдуачана оло хадусон барчи андун цализи махач калдыбуги скиуин авлагулда эни қошугу сонал цализги цалун цинги хаду тун ханиуи ханироста царун ханиуи вачанаха цинги ани имам лхабизин авун анжи هلت اسناقي اب اسلامي علم صالو للحزب لينجو كنا خدون هلت اسناقي علم زوز اخوات صالو لينو كنا تنجي هنبقي توتسبه زحمت كبوك انا خا تنجي بدينا تلك ام مسجد كبوك انچو تنجي هتينا مسجد كبوك انا مدرسه كبوك انچو سجد وجو كبوك انچو اسلام اصل ايش كي توتسين تلد حال كوتا كالتا زحمت كبوك انا عدم ده بيچيگي تنجي اسلامي القانون وليچيگي لكنيجي ده كندي تسعور زمان جبار الفوخا يعني يمكن نقدر عقار تلاقي بوجي تنجي دراسة لشيء جرو جباك على طه بهاي جبوك ما تلدي تنجي هنجي الأسم بابي كندا كون الله سل كميك على الفون الله سل حكم على الفون نجيرها بروسو الحمد لله كتاك على تلك أب إسلامي رقة سبت أوروس تلونا خاب هن جت سالب شيمنيكي خلنيكي كوميك هبيجون روستو هبني بارا باك بوك أن هجانس قاچان نجت مدرسة على بسينا ونهب دوبات سببي خليو كن تلدقو قنالي باكي ميت بونكت كي هبكي جماعة الكوميك هذا جماعة البار حساب مدرسة حساب البار جوبو كتب إني قاري عرمخل شكولة سلطين مالجي قنالات إنكي هدينانجو شيء مرافرياتي كهبول مولد هبولي كون شيء هبولي بكون أنيجي هبانا هدوغي ماجيت كي هبون من نجروسو تسوغي دل شعات سليت سنيجي كوميك هبيج يقول سيجي سبونسر على الله هيج يقول سيجي بروست عدم أزول نجرك علوق خبزول ماستر زبي عمير شعيروني نجر أني خا عندي ماستر زبس كوميك هيدينغو كورو دال شهر الدروجل نجر كروسو شعات هيدين كوميك باج هيدينان عدم أتسباك أرون عندي هيدينان نجر تعبيرتين الحمد لله ماجيت كي بيرتين قتلوها نتيجي هادينغو نيجيرغو چاي جراتي لخادين كوتاك على سليك جماعة فوق نيجر الحمد لله تنجي نجد هبروس نجد بيخومات نيجر هاني بروسوت يا توكابت يا يقول جو بيچولارو يا سيجارت كي نيجر هاني بيچولارو هادينغو يقول تنجي حرام مجاز بيرت تبي نيجر هاني روسوت حرولارو غوبخا تشيبنيجي تو علوق براق خون تو قيلين تلونغوري خا просто وعزال دلهم просто عدم از جدرگو بیچیل دلهم جدرگو ایمان آل دلهم تانا غبجوخ تانا هبکین نوجو ده دکن تانا تنگی تاها گنت آدیگی الحمدلله لیکلون باچ اینین گراک آل دبوگو خا هنجی کین نگو را قتلن تنگی لیک اب جماعت بوگو خا نجر دیر فکر آل دخا عدم از سگیب کاکل راعجو تنگی هنجی هدین يمكن هيتين روسبو بات النيجر أو هيتين روسبو قلنا نيجي تنجي ليك أب جماعة الموجين كل خديدة خانجي هاب كيد وهم نيجر هباك ألدونواج على الأسناق يا بريسيدات الكالخوز يا غلوات أدمنستراتيف كينا وقنجي تنجي هاب ديريكتور شكولوك أشيبو قبات هنا نيجي نيجر روسو جماعة كي كتاك هلتا هلدا نقش أنا تنجي هباك القرانا استراتين حلت أبي هارونا تنجي عدمت سكي كوميك هبونا تنجي عموم تلانجو بوك عرب إمام باتل خو عدم زول قديم زهير الهرب تنجي أحيا الجواب هبون كتاك هالتا جواب هبون جماعة الكين نتسقو شو نيجي ريك هذا جيج وناقشين كتاك هالتا جواب هبون تنجي الله كي ناقوغن الله سو كمك كي بوغوني جماعة كليك أبوغونني بجار البوكيم بوخ الحمد لله مدرسة هالدي نيجرب شكولة كودي هيج الخات عمرسي تو أنت إلى شوقو أنت إلى مثل عن شوق ونخادن راج ونخاد هنجي
زمان بات أقولك أنا خا عندي تعاون طلع روج عزان شعات نجار روسو ثلاثوني جيشي باشتي هب شكول دس ويتشان أوني تشينجر هني عمير سعوق صالو كاك سبي كاك كباز الحالة تنجي القرآن جت صالو لهدي نشعل تنقول باشتي عمير سينج هب زمان الخا هدنا أوني جروج تشانقول هبرك قوقو نشيز قرآن جبات نجار هني الحمد لله تنجي داهم نجي إسلام أصله قانون الجهالة تنجي هدينا بتو ليك أب قاعدة إني بو خنجر إيش خدوت أديجي داعي ليك إني خولجي بو خلاص تخا الشيب خالد ديتس إن أبون هدين حبول جو بكون أرديد بيش شو عمر بركة فوق بجلهم بيخو خا أب قرآن مشلخا أوارقس عليه الصلاة أبو مجو خيركم من تعلم القرآن وعلمه دجور بيش شنلك أوجيله دجور القرآن قل هذا بره عدم دقي مثل روتشينون هلهب حديث هالد أوارقس عليه الصلاة والسلام مغ هبون ديدك أرجو عدم الثيم دقي أحيا دقي هب قرآن مثلين وكون خدون خا توجي دقي نتلر دين السلوجو بترهن الله سو كلام يجيش خا قرآن تنجي عز وجل سو شيو تشيسجي شيو بصرون تشيسجي كاك بالمي خل حاجي الحمد صال زجي حاجي خا الحمد حاجي صال القرآن صال جب كاك كي بكون رسل خا تنجي تجد جمال تجيكم هدينا شيبة بجوة القرآن جوة القرآن مجي خا عندي هلب قرآن الطي قارت لي هبون قرآن البركة تلقباتيلين كل خديدة تنجي قرآن الطي قارت لي هبون اللي بقولنا نتلتس بترهن الله سكين نبقو تنجي بيتون كذا بولين كل خديدة خا تنجي هلب هلدك قار هبولي كون شو خدون هبولي الله عز وجل الله ستجو حكمه هادين بوك إني مقارم يخل حكمه تلوهن الشلخا كده كل حاجة ونجي قرآن التجي تدا دين التجي قارت لي هبين أو نصيحة بو خدر كينا زجوخا ديد مثال اللي تنجي تجي تصالح بجروك أنا تنجي دير قبل أمين قلوق قد جروك أنا تنجي سويتسكي شعي جروك أنا ندير هادين السخون دير أمم تلانجي هادين تصالح لو شعي جروك أنا خاروك أنا جي ديد سحاب هذا بيلد ديد هلدات بركة باتها الحمد لله شيو تشيس تنجي تاهب دين التقوار حبونني هل شيك شيب حالت أدوغون شسون دوغونني جي تنجي الله استمغج عبوغون إنسان سي بهالهجي كميكي بكونين كل خديدة هبتو داهب الله أصل دين التقوار حبين أبون تنجي تقوتس بديدوغي خدو تجيدوغي وسيد هوغو خديد حساب هبيدا بيتشو لبوغو معارق فوقي بحالي كوروستو بيغاولس هارورال و هاريزي روغي الحالت أباز السميسال جيبوسون هستا سناق خيكيزي چجوغون حالت اتسبيبا چيني غورو غوجلوغو جوانوغوان هسو زمستيتيل السلام عليكم إيوات أموغ خوا بيتيني نجراني أنقشو يبوسونا وجاني خوشوارو زمان اسكيت عاد ساعات الله جار زمان اسكي نجت سابورا حالت إيجي نجي هابورو كوميكي شيت هابورا شيبون هابورا كين هابورا كينام باش على جيت ساب شو يبوسون وجاني بحاول إلا بيتين راسل جاني هابول عسيمق إن حال أبيجي جحيل حال أبيجي إدين جغاريد نجر علوق أبيجي راجعونه أرجعنازون علوق أبيجي روجو راجعني راجعونه كين نقول أو هتصدق تخرقون هبيجي جابوله أنشي خابزة أنا نجار كويش ولا جنال قاريد كويت إنجو إبا نجت إيه حبال جت أنا إيه سيد كاي جت أنا ودو جهابونا متر بور خطرات برشان غشدي قوقو صوت خانس بر تريتور هذا إبقى شما جبار شنو إبقى بور خزون هبقى أنا جت إدينا قوم أشكي دول أنا نجار كويش ولا جنال بس راسل إني يعني تسامع سباكون سيرس باكون أدين هبا جت إذا ساميخ زجبي خونت إذا سانعون سانت إذا سانابونا طوخة كريش هابونا كينا قوق عادل هارونا سبب محمار هابونا كينا قوق هابونا إدينا قوق علوق هازوكو ميكا لطول أسنانو سبونسور جند بركة له عبد الجليل هاو واس قول إن يعني نجراني هقول حظ رسلي نجرسين ران
دوجو قبيلة ران أو عبد الجليل ستا كوميك أبونا دون أني روستل جماعة الشيوخ شو كوميك هارون أرش نقه باقو نقل أجواج ستوتيش أنويت ولا دونيس كان قراسال أن قشو قراسال حجويد أنا إدينات لون لون عراتكم إدين كو تكنيك لون هاغروشي لون كرانال لون قولي عرشين جو لون ما خاطش قالدواج عرشناقي صدقتون جدوجون قولي عرشين جو بوسي قولي عرشين جو بلاهز كوميك قبول أنا واس نجي إدينان ماشجيت قعونت أنا إدينان كو خابزة لبيزي يسليك لون إدين كو تكنيكا هاغروشي كامازال رات بارتشيزي إذا كنت سبر كمتر شو خلاص شو كنت يجيبنا وديب إني كاميرا شو باقون جون جرب بوجي أبو رحال هي بعضي كين نبغو عرات كين نبغو جليل القرآن جليل السابون هيبكي كتاك كومي كابونا هنا لو جماعة أصل عرات كباين جو كين نبغو جليل القرآن هقول كين نبغو كوميك قاد الهريزة كريشة هبيزة علاقة بجراج أنا بركالة يزيج الله رزيق لجزداس أحر فراج إن جراج أنا هبيزة جاونا جاء الروس تروجي учреждения школу ясли ахал фапал цинги медпунктал хел ай культури зал хел кина قاعدة تروجي هذي كمك كويس شغل حلو بيش كلوبا زوجي رحمات بوجو والله بالإنرش غزين غبيتين بقول ماتيلار وراحت الجهاز جدر وأكاكيزي شاقول سوخا تقراج أنغول كراس كبوس قرمو جيل شيل قابيس قرمو كين جيس قرمو كينا تيدو كذا بوجي هو تساس أول شيء كيك أصلا أزار أول إيادر أول هبادر أول هبون كورين أول تيخ يعني أنا أصلا بيكيزون أول عراتك بقول أنا رخلا حال إذا بيزي كالخوز أصلا أول عراتك بقول أنا راني حال إذا بيزي تويست أول كريدخ جدورها بعراتي قالي على الحال إزابيل قالي على قال إزابيل جدوي كريبو إن حلبين الذين أنهبون تقول شيء كبير كأسان نادي غيرهم باشون وقد تصبروا شلون زازول بطرة دقيقة جديد بس أنا لو يحكيون ونخا إيش بكبر أرز زاهر ما قتون أنا أنج نسكو غروش حيوان أصيبار أرولخا رقاد إجغالة أنج غوار الكي كامولا روتور هزول بوت جانب آمزة جانب قد إذا يزوقها عرات باقيزين دوجو جابولا هنيجي إتلادو الحلقة عنشي عدمل خيسونو كتاكل عاتلو هبيزي كي فارادو كابيزي كي بوت الله جدو تونكارا خلا إخي ذيك الأنزولا جدو بوت جانب أمر تابع راعي كول عزاعان أرهابا ساي كول عزاعان أول أنا رأينا صانيل كاختلاج إنه قيل أدهرول بروتوكولاج إنه قيل إب بروتوكول الهرول أصنع قيل سودان استبنتلات بقول اللي بشتراف كيد استوجو قبلنا هاتلي كي جيدي قطوني بروتوكول الجراين رأينا صان إب شيمني كي خلود دوجو قبيج كرتون كلاد بقينا كرتون كلاد أنو عندون كرتون كلاد لاون إب 15 كرا أنش جدق أنيل 15 كرا أنش وقيل بروتوكول الكي هذا أبول اللي سو أبو سكول دوجو جينا أنا الشاي جراين وخاجي توني بروتوكول الدق جراين وهريان بروتوكول أقول جيب شو تقول قصان دولي تابع دولي أنا شيء خول يعني بيشون أز كل سؤال أنا بقول علاقة بزي روسين بقى أمه نجار علاقة زماناش كل بعض جرول أنا روسون ولا جاني بعد إيه أمير برياتل جرولا نجت أنشي كارجو روسل يعني قبولا نجت كيركور ونان علاقة دوجول أنشي علاقة بزي روسين كلوب جيج وجاني أيا أتابليني جورو نجودو بيك أنا باقنا يعني أتابليني جيج وجاني روسين حال جيج يقول شو اللي صنعشكو بيهول بول ساستاين ألدبو كلوب هابساري من زمان ألد هابجو كلوب كلارو خا دير حساب ألد هابا جاني علاقة بجروسون على روسين كان علاقة جاني أتابليني قارونا جاني بعد إيه ما تابين ونا تنس نستولي ونا هودو بابي ونا جاني بول إنكولي دوبجو أرجو شيم نيجي وصلوا هيك علاقة بس حقيقة هذا كانوا خط أبو نيجي بيخول بحالتي
Жиндир роста де хотлуре унил поселения де хабули буго Хайбулай Саадулайца. Ниги бихулев халти. Жиндир роста де хотлуре унил поселения де хабули буго Хайбулай Саадулайца. Амиро сабазу бутру ратилеру районда жидер гутабазу ратлалдаруге адамазу хажатал документал бак алда гутуразе районда сарак қарал инфекциялы халту қабигира чун унил. Хези шиб кумек кой бак хажатаниги дид сахабилян адибусули. Туда история красный набун просто уже потамесло битин вытлянцин история шебукине нитлерго умуму црачон бисане кылго рукара болоталды гросары чонтун рукара тарахал рукара ратлал хел хал изарез журана отсерехне гочини гочун уканени дибехинабун тоценижер эне укар председатель колхозинабун хаб бригадир Евги есть садак, цоич конскочи генегракун, рукун землянка бегун, землянка вдяне, эни житки арун, байбикан эдин кутан турат хал изарезе. Изан когибикан умум нитлерелат хал изаруле, элратлада. Отсеретин паливной канал харун, паливной канал харилал цере син харун канал олгушина ол болотисират ол жани цозирукени. وشو أغبالوت بقازة بيزي هسي حلط يبوني هني توتس بيزراجون هلدس خدو بايبي كنا هني خرزال ريتلزي خرزال ريتلون هلدس توتس تورشل باكاريزي عنجي هسو الحلط يبيزي عزان قوبي كن أمو تجيب رات الحلط إذا بولي عزان مالريش كي چانگو اونتي زيگرون أمو عنجي Рец аласе хагазу жодорго нитлеру карумумузу жодорго шуласеге жодорго сахсеге жодорго бугешина локанли кина буени гитун hez жака ол нитлеке прекрасный айда сохранит табура тубара росутлони бак албан 47 годаш думе колотеляру отис начальная школа герахан хини семал школа эзрукене Hep şkola direktör giyuk ana jindin onal şure Abakar Muhammed Anca eni şkola klima gitsali zitlun da kun şkola rahargo eni şkola gibuge da kun uğraş çez babi kan adamasa Edingo şkola население циканан потребность клуана садик рахешлеги садик ени рахана приблизительно где-то 90-95 года, 98 года, следен раху матель талар точно абезик бажарлары от себе школу бук арздани алжани ругу абсаат садик ростал битане харику ростал жакна жодеги бик кана прекрасно халдул школа бугу росу бугу жани удовсой ругу газ бугу жани асфальтированный код алугу Анжи цибара хединго жамаат кодошанан школой кодошулуго садикал симол код циконруго единанго машки мадраса ислиги росутлуге дивирасу руководство лот ариф хажесу ция машки гибан машки деслиги халт егабуна машки должане десо табули مشكلة في المدرسة جيبوجو هني جيلهم الخواد زبايبي خله إيش قانتكو صابول قول سمال جيبوجو ياسل جروبا جيبوجو واصل جروبا جيبوجو يدين صدق حالت ولا جماعات هذا جدورجو باجارو اللي بوك أنا سبورت زباز بوك إني هب سبورت زباز جتيمبالا نجار جماعات شنو سبورت زباز هيج خايفو أنجي تو ما تبجان شون تو سمال روس سنروك إني شكولة سان Тунолсан эзаризе директор школы стигябула ислиге чоха соботледан то нижер село Красное Хотанал Буге а положение гибичун то сималазе анже Кирилл сималрак ару жодор спортзал бук аранжал спортзал друсин ани жал волейбол хазина жал футбол хазина набын эдин суал гилук он серешун
هيل يابول حالت إجيبوجو تسريرو كرا بايبيكو مجمد سايتش بايبيكو خدو حجيوسكي دربشو مجمد وشسكي رايت لموك أنا بهابيلين أبون ثلاثة ديسبوز الهبيب كام проблем боги же боги талар бат эрос бар харикул спорт бази бок эн население ги боги жамаат ал патриотски боги не шо но кулбу халас хомат бешас бичани ханжи то хелсиг ниже көмек кабил жамаат шула хартил гура калсанги вот ланди хени хотан алдруги нижергом жамаат шуна же кидэг көмек калсигратуле шиб халт эволюгу нигени дицабул ишха دون عدو شارگو کیدگو عدوراتو دیدن رو گچای شیب کمی کبیزلیش بدیت تو حتی کن تبون تو حال اتلوی نبیز بوک این هنس جیگی حال اتلوینج اگون جوابیج خودی جوابی کمی کسراتو لین رو گیت اوت سرگالده دیرگو پاموشنک گدار حسام انجی مقصود خوشبار هلگو یعنی هسیا جوابول دیرکتر شکوله Магомед Мухидинович, Росу Тругу Харака Чаедин Груги, Гасан Мухаммад, Хесук Ию Гуас, Шиб Харификан, Кумек Карему Гуниги, Жадургу Хабули Халд Игрехонтун, Эл Чаи Раджан Кумекише, Тезу, Жадургу Пакушик Бугу, Жадургу Техника, Камаз Бугу, Анже бук он қад алат задариз бук он тубак алто канал бук он бук қиз бук тубак алто ратлат чиз бук он хабзал дабули халт ислигеле утлос рақар халт ини цорниг бук инчо хел алоқаб зекуме кабула яни хабули халт уе ханжи цар кун авич униги ругу хедин агав жавабун алоқаби ругу куме кабули бугина хедин гу нижер гугу Абдул Жалил ги бицанан суги шиб хава агав жавабиле Абдул Жалил сигабол куди кумек авросут буги паливной сел проблема ги бук он кутанал да ханже ки бугу водонапорный башни бугу артизан набул артизан ха ки башни бугу оба буги то бугу фермалды буги до заманышку бамук ара и туги бугу Магомед Исаевичуги заманыш бамук ан Аллах разишлик истаса гниже видимо балиме халто с нарушением буку мателха и то он кошуг сон бачын бачын башын алжан син кодан межер башны ба кончумук ингурен хен жан бачын син геж ори идал заманеш паливной син хисабал хал изамун сел проблемы буку нени жани и he проблем решата без бук инна нижеца букан котаналда полностью дуба канал асбакар канал Октябрьской революции дуба тут асбакар жани бачони киннал гросук жани ругишина татау обежан симачони паливной канал бац адабу анжан сбак казгибакон хел халт авизиги ниже Абдул Жалил цбук анрестон хесу экскаватор гибачон хел жани срац адарон паливной син живчис огородал жани бичази вот ланцо хогино халс Ростов нижерго жамаат асли баркалут лезен hez кеду падежат ке аула хавули гибуго хавули шин хад дорс срак нигра хонару машкида фул Ростов дибирука анже школа фул хад қабирука кинацго так қолги қал же көмек ябул хене бул хад есе Аллах разишлик кинацго Алеха حرمتي على التلفزيون القبالة أخيرا دشوانا نيجر حريك الله غوتان الدبوجي بعرب رسول هابورا بالسفر بطلن بوجو هف سفر بخينة نيجر كوميك هابورا حيبولاي سعدولاي رك أتلوا بالكالة لازم هيدينغو بطلن بوجو غون كرب عقيلة هبول هدول خريو ثراث يالدروجو نيجي معارو يحكي ما حكيت أعني تجل حريصزو جماعة اللي خاصكو روستا ساخاواتشي ثيك أو إنسان كوميك كوديو هدو رسول عبدو جليل ليجي بركاوت لزي جيبكو روسو تون شهر الدوغو نيجي عقارب راتلكي بوتلو لبروسوغي كوجون تيجي هيلدلون هيو هالمغا سعدين سوغيدل رايون اللوريس بوغي الچازغي كوميك كوير باقي هابولي بوك أرباني جدي روسا بازي نيل تسوغي باش تبعاس رويل تسيريت إلي
Ниже канал асаби шерлух баркала, сордуқурлик, хабар алликал райги.